tsali khu 344. Tsali khu 273, thie David kedi rüna nu. Jihova kijü chükeshüu we puya. Jihova süu chüshütuo, üdi rheikeshüu puo zae Jihova zo. A kieshücie, sitse a n pfhekhoshütuo. Sidi no si kemo mha kezha mu mha pekhriepie kebako se n ki pushütuo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, tsiedo puo rüsuotuo keler pete kelhou shüyawe. Zapuotei hau nu, Niepuu die se vor di, zapu chüshüketuo, Eno Kevizenyü Mere, Assistant Professor, Shalom Bible Seminary. Tsiedo tsali nu uko tashüketuo, baza kese, Enoli Kekhriesanuo Liezietsu, tsali krüta, Eno Khrietuolie Sorhie. Uko tsie keze di tsali khu 268 kelipie Niepuu zapu chülie nyü, tsali khu 268, puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Tsali kevi puo si vorte, kemete nu kemete, a süu zo kelilieya, nune puo kekriete ca, kenei nune peso ki kevorte ca, u nuo zo kecü nune u, nune puo kekriete ca. Krus ki nu vituo chüwate, a u kiko puo shüwate. Nune cha kekrei puo rei chü, nune puo kekriete ca, kenei nune peso ki kevorte ca, u nuo zo kecü nune u, nune puo kekriete ca. A Jisu pie Niepuu tsü ro, kelhou kerükuolieya, theja Niepuu kinu vorya, nune puo kekriete ca, kenei nune Tsie uko mia die bu kesia so di zhapu chüshütuo. Kethodie kephrü Eno Keneichütuo Rutsa Ketholeshü Kewe nunu phrüshütuo. Eli Khriephrezonuo Sorhie Ketholeshü Kesau nunu phrüshütuo. Kechakechü Eno Medoselhou Keretsü deacon. Miali pfhe Enoli Keneisedenuo Yiese. Puotei khapie uko tsüshüya. Hagai thuthe 1 khuso 1 nunu 7. Hagai thuthe 1 khuso 1 nunu 7. Puo tsügei tsayieu, rüsuokiu chülie nu diekhakeshü. Darius kediu diekelie cie kenie cie, khrü 6 nu khrüluo zha 1 nhie, Jihova die Hagai siedzekesiu geinu Shealtiel nuou Zerubabel, Juda nu ang mu Jehozadak nuou Joshua, phichükezhau ki vor. Krodiko Jihova hakemhie puya. Themia hakoe Jihova kiu chüketuo tei vor moluo baya. Sitse Jihova die Hagai siedzekesiu geinu vor di pukecü, Nie thuo nie ki we chü pevi phikelie nu balie, sirei ki hau bu we suokezhü tei zo ba me? Süla tsie krodiko Jihova hakemhie puya, Nie chükezhüko le menuoshücie. Nieko mha kekra prushüte, mu mha huoyo rübei rekelie zo. Nie mhatsüya, derei nie kelhuo ba mo. Nie krieya, derei nie kechu chülie mo. Nie pfhe dzielie, derei miapuorei lelieya mo. Mu nie mha krakelieu zorei khapie likhuo kepa nu shüwaya. Krodiko Jihova hakemhie puya, Nie mhachükezhüko le menuoshücie. Krodiko Jihova hakemhie puya, Nie mhachükezhüko le menuoshücie. Galatiako thuthe 4 khuso 1 nunu 7. Galatiako thuthe 4 khuso 1 nunu 7. A pukenyü sü hau, kayieu nhicu keba chie, puo mha pete mho Niepuu zorei, puo mia die mia ze kekreiya mo. Sidi puo puoe puotei puo chieshü kemochie puo thekemhie mu kemehou khro baya. Sümhie di we rei thiedzü, u nhicu ki kijü hau nu ruopfüko die chütuo. Derei puotei tuo vorlie tse, Ukepenuopfü puo nuou ketseshü di, thenumiapfü puo geinu lhou vor. Thezho-u khrükhro nu penuolie, thezho-u khro ketuoko rhalie di u bu Ukepenuopfü nuonuo chülieketuo la. Mu nie puo nuonuo chüketa la, Ukepenuopfüe puo nuou ruopfüu ketsepie u nou shü. Süla we Aba, a Puo idi kielieya. Süla nie kituomia monyü nuothonuo chüte, mu nuothonuo ta ro Ukepenuopfü geinu kayieu rei ta zo. Pete keze kenou rhei di, Niepuu mhodzü nu nu kecütuo khe, Kepenuopfü theja chatuo. Hei kemesa kerhei Niepuu Jihova, Niepuu n pezie we, no teicie 2023-u pie kijüu tsükeshü, hieko bu vi sorho di, teicieko pevo vor, thie ha thekhrü thelau nu, kenei teiko penuo vorkelie ha la, n tse mu n pezie. Themia kekra hieko mhodzü riete Niepuu, süko rei haha meho mengutuo, derei vor tsolie mote. Hieko bu vor tsokelie, n pezie we Niepuu, hieko n tse we. Hei Jisu Khrista, penuo kijü hanu vorkecü, themia pete u nei phiketuo dieliekevi, teigei dielieue se cürkeshü vor hieko tso bate. kidipuorei n tshe shi. Hieko bu ketho mu ruopfü nu, hieko nei pie hieko kechu chü baliecie, n merü kelho chü baliecie, noe hieko ki pushü, Niepuu. A teiwe tso moluo, derei nieko teiwe tso si baya zo isü. Hieko bu, Niepuu, hieko ruopfü dojü se n merü kelho chü baliecie. No kijü kephouma rhashütuo di, penuo kevor, kijü hanu kevor, puotei süko hieko ki vorkezhü, puotei kezha süko hieko ki vorkezhü, mia puopuo kecü bu hie ruopfü dojü se di n pfhe merü baliecie, a Niepuu, hieko kecha vo keyie bata mo kisi, noe japie hieko tsü, hieko theja chü penyi pekra phishü, kevi kesorho pie hieko tsüshü, kechu kelhuo hieko va kepevü pie hieko tsü, nune pie hieko tsü, rüchükecü pie hieko tsüshü, Niepuu hieko n kekhrie hako le kerüjatuo ro, hei Niepuu, no n die nu pukeshü, no n themiako Israelko ki pukeshü, mithu pedo zo shierei, puo Niepuu mhaca bau shiya mo ru isü. Hieko süko ki vi krei motatie mu, a Niepuu, n bu hieko rüdietatie mu, no hieko ngumezhieshücie. Hieko bu n kekhrie hako le pezha pie, le pezha mimia kelie theja pie hieko tsüshü, hieko ruopfü rüchü pesu lashücie, hieko ruopfü rüchü kesa lashücie. A Niepuu, hieko hei thie, themia haco ha thede puo n mhodzü nu ler ba, hieko ruopfü mengu pete se n mhodzü nu vor ba, a Niepuu, n kituo kevi dzünyü, no puo keseshü, no puo ya chü pevi phikeshü, puo theja chü penyi pekra phikeshü, puo n dieko se di, thie hieko rüchüshütuo vor be ru, puo kese vor be ru Niepuu, no jashücie, n ruopfü bu, hei Niepuu puo chü pekuoshücie, hieko ki n dieko phrakeshü, Niepuu süsü bu, themia ruopfü peteko hüshü, themia ruopfü mhi chü peco perhoshücie, hieko mia kekra ze rüngu tuote, n kehoue, Niepuu themia haki kra phi, n kehou tsü phrü chü ba, hieko chüchü mhiemhie pfü bate mo, no hieko peco perhoshücie, hieko chü pekuoshücie, hieko ruopfü dojü se n merü balieketuo theja pie, hieko rüchüshü tsiedo rei, ruopfü rheilieketuo theja pie, n mhodzü nu keler pete chü pekuoshücie, mia kekra puotsa kekreikecü nu n zhapu chüshütuo di, u dojü pfü vor ba phre Niepuu hieko süko la rei chaya. Japie mia puopuo kecü tsüshücie, mia puo bu rei program puo mu ita mo di, ketho mu ruopfü nu n zhapu chüshü di, hei Niepuu kerhei thejau keyie pie n kepelemia pete tsüshücie, japie n kehou tsüshücie, n kehou chü pekuoshücie, hieko bu ruopfü kitsatie, co mu rho rhüpfü di, n kedi kechü merü kelho chü baliecie, japie hieko tsüshünu kelakelie Jisu za nu chashüwe. Amen. Tsie kethodie ketherü kephrü tei pebalietuo, uko tsiedo keze di phrüketuo. Isaia thuthe 9 khuso 1 nunu 7. Isaia thuthe 9 khuso 1 nunu 7. Puo lha liro 821, Ketholeshü Keweu nu. Ngulieta liro a phrüshütuo, kethela nu uko pete keze di phrütuo. Puo tsügei tsayieu. Vitho kedinuou kepenuo mu puo kedi. Derei mehumezhie kebako gei we thedzü kezi balie lho. Thiedzü puoe Zebulun mu Naftali kijü pie keza sewa. Derei puoe kenuotsa dzükezha cha Jordan khie lutsa, seyieko nu Galil ha bie ketherhushütuo. Noe seyieu chü pekroshü, noe süu kenei bie pekrashü. Uko lieyie ki, u neiyakecü mhie, mhodzü nu uko neizhie, mia vakelie keza di u nei kebatuo. Terhü miavimia se kede voketa phiku pete, mu thezie nunu kezipie ketuo pfhenei pete sidi tuoi mi nu thewatuo. Puo sorkari kro si zhü zotuo, derei zorozie ki mu puo kedi rüvie nu vitho puo thela balie lho zo tsü la. Puoe kethotsa tsiu kemiatho se süu chüshü mu se balietuo. Thie yawi nu vo kechachie ketso, krodiko Jihova sürhiu thuo hau chüshütuo. Tsie mha kengu mu kepesi kecü tei pebalietuo. Tsiedo chalie chüshüketuoko liro thenuko. mha kengukelieko la theja kecha, Enoli Kuonuo Belho deacon. Mha kengukelieko la kethezie pie Ukepenuopfü tsüshütuo we. Hieko peteko pethe pelhoukeshüu, mu hieko rügor kese siketuo Kepenuopfü Niepuu Jihova, n pezielie Niepuu Jisu, no thie ha rei hieko ngumezhie di, hieko bu tsiedo ha rei Niepuu la vorkeze di n rüsuo di theja ngu laliekevi, no puotei hauha khapie hie ketsüko la Niepuu n pezie. A Niepuu, no kidipuorei hieko khrie hieko ngumezhie shi. Hieko mia puopuo kecü bu tsiedo ha rei, no hieko kekhrieko, no hieko ngukemezhieko, rükra kesashüliekevi Niepuu no tsapie hieko mia puo kecü tsüshücie. A Niepuu, hieko we thie n la nu mha kehoupuo nu rei, chü mhie pfü di lhou hieko khra di hieko lhou ba we, derei Niepuu Jihova, thie themia kekra Niepuu Jihova kemezhie shü Niepuu Jihova süko no ngumezhie shücie, a Puo Jihova, hieko bu we Niepuu, chü mhie di vor keze di n rüsuo shie, hieko puotei hauha nu keze di, no hieko khrieketuo, no hieko ngumezhiekeshü, no tsapie hieko ketsü, Niepuu, no teisonhie kelhou nu, mha kekra nu, tsapie hieko tsü di, hieko bu süko sü se di teisonhie kelhou nu, hieko kechu keli chü di lhoukeba hakoha kidipuorei Niepuu n pezie shi. A Niepuu n pezielie, hieko bu thie khakeshü hauha nu Niepuu, hieko khapie n tsükeshü ki Niepuu, hieko nu mene tuotaya, hieko nei tuotaya, hieko nu mvü tuotaya, derei Niepuu Jihova, thie huomia rei a kemhie di Niepuu khakeshü nu Niepuu Jihova, kecha zie tuota ro, vo khrüva vo tuota ro, a Niepuu no ngumezhie di tsiedo ha rei Niepuu tsapie, n nuonuoko mha kevi chükeshü peteko mho ki süshükelieu chüliecie, a Niepuu n pezielie. No teisonhie kelhou nu tsapie hieko tsü di, hieko bu hakoha se di teisonhie kelhou nu hieko nei hieko nu mvü di, n zapu chütuokecü hako peteko la n pezie, tsiedo n nuonuoko u cie hakeshü peteko mho ki, no uko kidipuo khashü shi Niepuu no sie Niepuu Jihova. Khra pekrakeshümia Niepuu ngu kratuo di Niepuu no pushü zo di Niepuu suokecü la no ngumezhie di tsiedo ha rei, tsapie n nuonuoko u nei sie di n ze, mha kengu kerhiekecü hauha nu khakeshü peteko rei Niepuu no tsapie tsüshükelieu chüliecie. U bu thie Niepuu khapie n tsüwa di tsa mereketau monyü, no süde kezie tsa phishüketuo pushü zo mu Niepuu Jihova, no ngumezhie di tsiedo n nuonuoko khakeshü nu Niepuu u nei di khakeshü peteko mho gei n thejapie hakoha chü penei pekrashü di, Niepuu thie n kehou bu hakoha se di mha kevi kechü nu, n la mha kevi chü si zhü zo le kevi kekhro keko thejapie, hieko mha kengukelie hako peteko mho gei süsü mu, hieko bu khashüwa di n rükra moketau monyü Niepuu Jihova, hieko mia puo kecü kelhou ha rei hieko bu khapie n tsüsashü di Niepuu n la lhou pevi sa pie n zapu chüshülie kevi kekhro keko thejapie, mha peteko mho gei süsü nu di a mhako peteko se di Jisu za nu chashüte we. Amen. Tsie kepesikecü tei pie uko kehou kethupfü tsüshüya. Khrista u rhakelieu za nu peteko kelushüya. Patso nu missionary chükebako u mhatho chülie di la kitiekinu vorliete, u kehou za nu kenei se di uko pesishüyawe. Tsiedo Dr. Rukovilie Sachü Pastor, mu thepfuko krotho nu executive tsüphrü kro puo sa di, Tsiedera thepfuko krotho teicie 25 nyi nu chüte. Dr. Rukovilie Niepuu die se kezatuo ba. Süsie Eno Vilalhou nu di, thepfuko krotho president mu puo kezemia pengou sa di, Tuophera thepfuko krotho teicie 25 nyiu nu chüte, kecha nu uko va rükra bacie. Tsiedo kehou sie themia hako bu ba di kese sünu di Engineer Rüvokhrilie Kesiezie, Convener Finance and Pay Committee Convener se di kekieshüya. Eno Vipralhou Kesiezie, Eno Medoselhou Keretsü, Eno Kruyie Pienyü, mu Eno Vizonyü Liezietsu. Kemesa kiya chütuo keba mia se ba. Kechuselie, Enoli Kekhrieyienuo mu Eno Vizakielie Kire unienuou, mu kekhrie, Rüde zha 12, khinhieluo ba 12 ki Khuzama Baptist Church nunu kemesa kiya chütuo zhie. Süsie Kikrusenuo, Enoli Teisovinuo mu Eno Khriephrelie Phehuo unienuopfü mu Neisavilie, Rüde zha 12, khinhieluo ba 12 ki BMC Convention Centre Mission Compound nunu kemesa kiya chütuoya. Süsie rei, Vizokhotuo, Enoli Kesoneinuo mu Engineer Kelhousinyü Solo unienuou, mu Neimenuo, Rüde zha 15, khinhieluo ba 12 ki Baptist Mission Church nunu kemesa kiya chütuo zhie. Zapu mhatho hako la cha ba, siro chülie kevimia bu vo kepekroshücie di kiya chütuo keba kikruko kitsa nu kieshüwe. Thepfuko krotho pethu Christmas, Rüde zha 12 theva tie ba 5 ki kehoutuo. Thenuko krotho pethu Christmas, Rüde zha 14 thehesie ba 3 ki kehoutuo. Puotei hau le ba di nie bu vor nie krotho ze Kepenuopfü rüsuo mu kepekro phreshücie di kieshüzhie. U kehou khriesarüko Christmas cantata puo keseshütuo di, u tei u za kekra khashü di tsaliko dodzü vor tezhie. Nie kecha nu uko va rükra ba, siro vor di kerüsuo nu, uko ze di Kepenuopfü rüsuo mu kepekro phreshücie di mia peteko kieshüzhie. Teisozha liro Rüde zha 16, puotei thehesie ba 4. Christmas cantata kehou bataketuo la vorketuo zha kecha kehou ba motaketuo se kepesishüya. Vorketuo Niepuu za du Eno Khriezosielie Belho Assistant Pastor Niepuu die se kezashütuo, kecha chü ba di peteko la vor theja ngu phrelie thienyü, nieko pezie. Tsie mia kra pfhe puo, Eno Kethukhretuo Kesiezie mu puo zeko ki rünyülietuo. Tsie die kepu teiu nu kerliete, tsiedo Niepuu die se vor di uko va chüshüketuo, Eno Kevidzenyü Mere, Assistant Professor, Shalom Bible Seminary, tsie puotei khapie kepethau tsüshüya. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di kepelemia pete kelushüyawe. Puotei kevi hau ngukelie la Ukepenuopfü pezie. Siro tsiedo uko kerüsuo mhatho nu zapu kevimiako ze di zapu chütuo kezhü la u nei rükrü thawe. Tsali nu uko hükeshü krotho-u a la meyie seya, uko a la theja puo chüya. Tsiedo zapu chü pevi sekeshü hau, u cha da pevi seshü. Uko thuo uko chako nu u za kevimia chü, zapu nu u za vi di zapu chükeshü la pete rei theja kesa nguliekecü merüwe. Tsiedo zapu nu, bahurei kecha kechü nu kepethau medo se lhou, kecha chükeshü, u medo kerhe se kecü le di, Niepuu medo puo mecie, hau, zapu hau chüketuo Niepuu medo puo mecie di, u nou thepfu di, zapu chütuo zhiewe. Kehouki kesa puo chütuo zhie, thenyi vorzhie, Ukepenuopfü kimhie di themia dodzü zhie ga kecü hau geinu kerüchünyü. Tsayieu, Mathi thuthe 16, khuso 18. Uko tsayieu nu thukeshü, And on this rock I will build my church. A ciedi hau geinu a kehou chütuo ikecü geinu tsiedo kerüchünyü zhie. Kehou hau kedipuo ga, kimhie di Ukepenuopfü kehou hau se vorketuo la puo dodzüko chü ga kecü uko mehoshü ro, Ukepenuopfü u ngokecü geinu puo dodzüko chü ba di, kehou bu vorkecü uko sü ngulie. Kehou puocae, kehouki puo uko sidi leshü ro, physical body, haidi kecieki puo chükecü, morei kiyo puo chü di uko ngukecü, süu se kehouki idi leya. Kekra die nu mehoshü ro, ki hau putou ba mo, belonging to God. Ukepenuopfü vie idi pu. Greek mia die nu mehoshü ro, kiekelieko, morei Ukepenuopfü la chükriekelieko idi pu. Ketholeshü Kesau nu mehoshü ro, bahurei Mhakechüko thuthe 2-u nu, Pentecost zha nhie mia 3,000 Ukepenuopfü liepie uko vie chülie si, mu kehou sü geinu sede. Uko kehouko meho voshü ro, Ukepenuopfü kimhie di mha hako sedeshü sikecü, mu kehou puotsa kedipuo ga kecü, uko le pesüshü rei vi. Ukepenuopfü seyie kezha se di, puo vorketuo chau, morei kehou sedeshüketuo chau, seyie se di puo dojü chü. Seyie kerieu mehoshü ro Greek mia. Ukepenuopfü Greek mia bu di par bahurei Alexander the Great. Puo bu seyie kekra penyü, mu penyü vokelieko gei Greek mia die se di, u die cayieu chü di, puo kediko nu se vor. Süla puo penyükelie rüna pete nu Greek mia die se di kerüchüya. Süla Greek mia die meyie se parliekecü sü ngulie. Siro rüna penyükelieko gei mhakesimia rei vor si. Mu uko siedze meho voshü ro Greek mia mhasi kekhotho, mhakesithomia idi leya. Bahurei uko philosophical thinkingsko sü seyakecü sü ngulie. Mu uko vorkecü la themiakoe mhale pesü sedelie. Teigei kimhie tatuo ga, kijü nu kimhie tuo ga kecü hako le pesüliekecü pu. Greek mia rünau, Greek mia seyieu geinu mehoshü ro, Ukepenuopfü uko dieu se di seyie pete die chükecü. Mu uko mhasiko se di seyie bu mhasilieketuo sü chüshü. Mu sü se di Ukepenuopfü kehou bu vorketuo chau khrüshükecü sü ngulie. Rommiako mehoshü ro, Rommiako puotei kecha seyie pete nu dikecü ngulie. Bahurei uko Ukepenuopfü puo vortuo zekecü sü si mo. Derei Ukepenuopfü mhaca se nu uko se mhachüshükecü uko sürei ngulietuo. Ca kerieu, kenourhekecü, Rommiako seyie penyükelie pete nu, thezho puo rübei setuo idi thezho se lershü a za khashü. Mu sidi seyieu pete thezho puo khro nu lhou. Mu sü geinu themia kenourhe parlie, kedie ze parlie. Kekra die nu unity. Mu kedie rhe parkelie hau geinu, mia puoe rüveketuo rei puo la chakha jüte. Thezho puo zote. Süla puo rüveketuo, rüve kira puo vo nyü si, puo thuo puo medoshü rüve volie vite. Hau geinu dieliekeviu cha khrüshükecü ca puo ngulie. Ca kenieu kezekevi. Rommia ler di seyieko dikelie sie, thezho puo khro nu pete kezevitakecü, terhüko ba sa motakecü hako ngu. Mu hau geinu kehoura puo vo zo shierei kemichie ba motakecü sü ngulie. Ca seu Ukepenuopfü Rommia se di mhachükecü cha kevi, Rommiako kira puo vo si, uko chadu kevi chüshükecü, rüve rüvü chako khrüshükecü, cha kevi chüshü di themiako bu rüve rüvü chüliekecü hau ngulie. Ukepenuopfü Rommia geinu mhaca se se di Ukepenuopfü vorketuo dojü chükeshü hau, unity, peace, mu good communication. Ca seu nu, seyie seu Judamia. Ukepenuopfü Judamia, pedzü Judamia petsopie ba, sidi Judamia bu puo dieko pekru se ba, puo dieko se di keza ba, siro Messiah puo bu vortuokecü, uko bu pfhe ba. Sidi Jisu Khrista penuo kijü hanu vorkecü ki, Judamia donu penuo vor. Jisu Khrista siedzemia pete rei Judamia. Hakemhie di, Ukepenuopfü seyie se hako, Greekmia, Rommia mu Judamia, seyie se hako se di, Ukepenuopfü kevor cha, morei puo kehou sedeshüketuo cha keseshükecü ngulie. Mu uko hako meho ba di, Galatiako thuthe 4, khuso 1 nunu 7 ki phrü metsü mecie sü, a khuso 1 phrüshütuo. Derei puotei tou vorlie tse, Ukepenuopfü puo nuou ketseshü di thenumiapfü puo geinu lhou vor, thezho-u khro nu penuolie. Ukepenuopfü puo nuou bu vorketuo la, kehou sedelieketuo la, seyie se hako dodzüshü. Hako dodzü ba di, dodzü tsilieta mu, puo nuou ketseshü si. Thenumiapfü puo geinu penuo vor, mu sü Judamia yie chü di penuo vor. Mu penuo vorkecü hau puocau mehoshü ro, uko khuso 5 nu ngulietuo, themia kelashüketuo la. Themia kelashüketuo la penuo vorkecü hau ngulietuo. Jisu Khrista kijü hanu vor, uko thie puo penuokecü dze hako kerüchü ba lho, kekreilamonyü uko puotei kerüchü se voketuo bakecü la, tsiedo hako kerüchü lhote. Derei Jisu Khrista penuo vor, puo kijü hanu lhou, sidi mha u ngokecü chükeshü uko ngulie. Puo uko la siashükecü uko puo dze kerüchüya. Uko la siashü di, rheila sier, puotei nu vote, khunhie puo la tsurtuo, mu puo la tsurketuo la, puo dze kevi, dieliekevi hau keza nukecü, uko mia puo kecü ketseshü. Ketsekeshü nu puo siedzemia puo, Thomas, hau u rüna u seyie nu rei ler, India nu ler. Derei India nu mehoshü ro, Khristamia kikecü kinu zie par ga kecü uko mehoshü shie. 18th century, teicie 18 kinu, Khristamia zie parkecü sü ngulie. India nu, uko seyieu nu mehoshü ro, thezho kekra, uko leliekelho. Chükecü monyü lekecü rei u mhakecü kekra medzi vor. Terhuo kesuo ruopfüko rüsuo vorkecü uko süko ngu. Mha kesuo rübei tuokecü uko süko ngu. Teicie 1200 ki Muslimmia ler di India nu kekha. India nu di, mu Muslimmia di cha sekecü uko ngulie. Teicie 600 kezie di. Derei uko dikecü ki, uko kelhou la, morei uko zapu la, themiako Muslimmia chüte si mo. Uko rüna penyülie mu sünu pete bu Muslimmia chü morosuokecü, a zakhakeshü geinu Muslimmia di parlie. Forceful convert. Uko rhie chü di mia pechü penyüpie u bu Muslimmia chükecü, uko süko dze ngutuo. Derei teicie 1800 ki Britishmia ler di India nu mhachü sede. Mu uko lerkecü ki Indiamia mhanyi phi, süla uko thelhi chüler. Sidi India vinyako kemeyie nunu khrülie. Sidi kere nunu ze lashükecü uko hako ngu. Mu hako lerkecü Ukepenuopfü Khrista bu, morei dieliekeviu bu, vorketuo cha khrüshüketuo la, uko bu lerkecü sü ngu. Uko lerkecü ki India nu, uko kekra die nu caste system sidi puya, Tenyidie nu u thakreikecü sido mesi. Derei mia kro puo bu zievomia chü, mia kro puo bu chüpahimia chü, rüpfhünuomia chü, mia kro puo bu theli the nu chü, mia kro puo bu mia mhachü kemetsüko chü. Kro die süko India nu baya, mu sü medzi baya, kro kemo puo sa ba, derei süko we themia kecü nu rei sa phrüya mo. Uko historyko nu süko siya. India nu themiako bu chazou vo zhükha, kekreilamonyü themiako chazou vo ro, thedze morei puotou kemoko, Indiamia puotou kemo chü kebako silie zhü keprei la kenyüya si. Chazou rüve rüna kekrei nu vokecü kenyüya si. Thenumia thau mehoshü ro, thenumia thau ba mo. Mechü nu u sa phrüya mo, kikru nu rei u se kethachütho chüya. Mu thenumia penuo vo ro u la kephouma puo mhieyakecü sü ngulie. Female infanticide. Thenumia ngulie ro, dukhripie rüsuo chüwakecü. Kekreilamonyü khunhie puo thenu süpfü thekeshü ro, puo krae, puo kiya chükecü ki, pisa kekra shü morosuokecü la. Uko la burden puo, u mezhie puo mhie di, u la phoumakecü. Süla thenumia penuolie ro, dukhripie rüsuo chüwa, moro khapie rüsuokiko nu chüwayakecü. Sidi u bu rüsuoki nu zievoko nei chü bayakecü. Thenumia tha suokecü puo la liro, sati. Hau liro thepfumia, mha kenyimia phichüta zo shierei, rünuomiapfü puo lielie vi. Derei puo khunhie puo siata ro, puo kimia sa di kesa theyakecü. Thezho kesuo hamhiekecü, dodzü vorkecü süko ngu. Mu Britishmia thelhi chülerkecü ki rei, hako ngu di, hako puotou motakecü sü le. Sidi Britishmia, kekramiakoe, ler di rüsuokiko khrülie. Rüsuoki nu zievoko keza chü. Rüsuoki suo kebako chü pevishükecü. Sidi uko rüsuoko nu vo di, rüsuoteiko nu vo di uko mehoyakecü, hako ngulie. Derei puotei puo sie thelhi kechü hakoe, uko geinu uko kekuo ba motakecü sü lelie. Sidi British government puo ler mo shi chotakecü. Government puo bu hako seta mo shi chotakecü süko ngu. British government lerta zo mhodzü, Britishmia thelhi chüyakecükoe, Khristamia missionaryko bu India nu vor kha. Morei Khristamia chütakecümia bu mhatho nu u za lie tsüzhü kha. Sidi Khristamia kha vor, mehoshü ro kimhie di, Ukepenuopfü hai di, Britishmia se di, puo dieliekeviu lerketuo, cha khrü ba si, morei dodzü ba sikecü, uko mehoshü ro. Uko mha kekra nu, rüsuokiko khrülie, rüsuo suokecüko kekhalie, zievoko keza chü di, hai vor. Derei uko rei British government puo bu ba morosuotakecü sü lelie. British government bu ler di India nu government se. Mu sü geinu missionariesko lerkecü cha khrüshü. Mu uko missionaryko lerkecü cha khrükeshü geinu u Nagamia rei dieliekevi hau ngulie. Missionarymia kidepuo kemezhie vor sikecü, ba hurei uko kethapfü Kezalienuo khudu puo, missionarymia kide kemezhie vor sikecü dze pu pede seshü. Mu Reverend Sehu die puo pu bayakecü puo, u Nagamia ha Ukepenuopfü khriepfü, dieliekeviu uko la vor mo, Shanmia la vor, idi puo Shanmia la puo nyü bayakecü sü ngulie. Derei Ukepenuopfü uko khriekecü, Nagamia donu dieliekeviu vorlie, Aomiako cie teicie 152 wate. U kehou rei telhe mo di teicie 152 tuo. Teicie 150 hau leshü ro, seyie, nuyie, pengou sorou ki zo generation. Khristamia chülie cü uko leshü ro phichü motuo zoluo. Mia huo teicie 123 ki lhoulie keba uko, u themia donu rei sikecü ngu ba. Khrista lerlie cü uko phichülie moluo. Leshü ro teicie 150 themia lhoutuo kecü sü petse phi mecie. Derei hai zo di leshü ro phichü moluo. Phichü moluo cü nu kehouko ruota zhie. Kehou ruota zhie kecü hau, uko kehouki hau, kecie se chülie di wie vota zhie kecü hau pu ba mo. Derei nhü kecha nu rükrakeshü kemhie di, kevavuo vota zhie kecü, ze cuta zhie kecü, sü pu ba. Mu kehou hau kedipuo ga kecü, uko Korinthmiako kerieu thuthe 6, khuso 19 mu 20 ki mehoshü ro. Siro a nieko mo Ukepenuopfü kinu ngukelie, mu nie nu keba Kemesa Ruopfüu rüsuoki kecü nie si mo me? Themo hau Ukepenuopfü rüsuoki puo zo kecü sü pu ba, mu themo hau ruota zhiekecü, kevavuo vota zhiekecü, nunu hau vor ba. Mu nunu hau kimhie di uko silie vi ga? Ketholeshü kephrüu nu Hagai leshü thuthe 1, khuso 1 nunu 7 ki phrüshü. Hagai leshüu mehoshü ro, rüsuokiu sede la morosuotakecü nunu se di kezakecü sü ngulie. Uko Babilonmia die chü, teicie 70 Judamiako Babilonmia die chütuo. Sidi uko bu u ra la vorliekevi chüshü. Mia 50,000 kezie u ra la vor si. Vor di uko rüsuokiu chü sedelie. Teicie 16 parta, derei uko rüsuokiu chütseilie mo. Mu uko kevavuo vota zhiekecü sü pu. Mu Hagai leshü nu mehoshü ro, thuthe 1:2 ki, Jihovae puo nei mokecü die puo pu. Nieko thuo ki kevi nu balie vi me, sidi Ukepenuopfü kiu bu hai zhü rei vi me kecü se di, Hagai geinu se di themiako ki pushü. Pusakecü, mha tsüya derei pevülie mo si, krieya derei u terhü cholie mo si, pfhedzieya derei lelie mo si. Thie hau u Nagamia ki pu bakecü a le kemesi se ba. Thenyi puo vorzhie uko ki ketso pevi se pie ba. Kinu, kikru kezevi ba mo mo ga, uko ketsoshü khe. Uko kecü kekreiko se di uko kelhou chü pevi se pie ba. Thenyi puo vor ze u kese pevi se ze. Mha keviko chü, exerciseko chü di, u chü u mo sorho baketuo la chüzhie. Derei ketheguolie mo bate. Ukepenuopfü thenu nu lerlie mote kecü. Uko bu chü kezhüko le menuoshünu kecü, Ukepenuopfü die uko rüchü ba we. Thie u Nagamia hai bata, kevavuo bata ro, uko kimhie le morosuo ga kecü, Mark thuthe 1 khuso 15 nu uko ki pu. Di sie, puotei tso bate, puotei sü tso bate, Ukepenuopfü kedi vor penuo bate, thenu kedilie di dieliekeviu peleliecie. Uko bu thenu kedilie di dieliekeviu pelelie nu idi uko ki pu ba. Uko rei Judamia mhie di kevavuo bate mo mo si. Zapu kechümiako Ukepenuopfü zapu chüya, kehouki nu vorlie ba zo, u zemiako kepele nu u nei tuokecü ngu ba zo. Süko ngu di we rei mia ze kepekro ba. Zapu kechümiako die rünyü ba zo. Derei thenu rüdilie mo mo ga? Thenu rüdilie mo mo ga? Thenu rüdikelie hau, repentance hau, u tie geinu mo, mizhie ngu chükecü geinu mo. Derei thenu rüdi kethokecü hau, Ukepenuopfü ki u kejo chalie di, chüsa motakecü repentance sü pu ba, thenu rüdikecü sü pu ba. Ukepenuopfü pukecü, a ki vorliecie, siro a rei nieko ki vortuo idi pu. Thie uko, Ukepenuopfü uko kiekecüu kimhie di puo pfhekhotuo ga? Hagai thuthe 1 khuso 12 nu mehoshü ro, ukoe Ukepenuopfü uko kekie silie di rüsuokiu chü sedeta si. Teicie 16 chülie lhokebau, teicie 4 nu chütsilieta-kecü sü pu. Thie Ukepenuopfü uko kie ba, uko thenu kedilie mo mo ga? Dietsayieu, Ukepenuopfü cie diu geinu puo kehou sedetuo idi pushü. Mathi thuthe 16, khuso 18 nu mehoshü ro, Jisu Khrista-e puo siedzeko ki ketso, themiako a se kedipuoya ga idi ketso. Süki uko mia kro puo, no se Ezekiel iya le, Jeremiah iya le, John the Baptist, John mia baptize chüyakecüu, morei siedzekesimia puo iya le idi pu. Süki Jisue uko ketso la di, siro nieko a se kedipuoya ga idi ketso. Süki Pitor-e puo die kela di, noe Khrista, rhei tuoyakezha Ukepenuopfü nuou zo idi pu. Süki Jisue puo die kela di, noe theja kepfüthou, chüzie nunu monyü, teigei keba a Puo thuo pie n pesi pengu shü zokecü la. Thie uko ketso ro, Jisu Khrista n ketso a ketso liro, uko kedipuo mhie di puo die kelatuo ga? Zapu kechümia no se, Ukepenuopfü le idi puya le idi putuo mo kisi. Uko nu Jisu Khrista se Ukepenuopfü idi kielieta mo mo ga? Christmas idi uko nei se ba, Jisu penuo vorkecü rükra di thenyi nyituo ba. Thie Ukepenuopfü puorhei kekreikecü geinu puo cha dze süte, uko bu dieliekeviu lieliekevi, uko geinu kehou sedeketuo la, puo cha kekreikecü geinu puo dojü chüshüwate. Thie no mu a, uko, Ukepenuopfü kehou hau, uko geinu chülievi mo mo ga? Thenu penuo vorkezhü hau nu, uko pete rei u dojü chülie, thenu rüdilie, Ukepenuopfü khapie u kelakelieu chülie di, Ukepenuopfü penuo vorkecü kerükra hau nu, Ukepenuopfü bu uko geinu kehou sede phrekelie chülie thienyü, Niepuu bu japie pete tsüshü. Kepethau pezie we. Uko cie keze di mechü tsali khu 348 kelipie Niepuu tshelienyü, tsali khu 348. Kepenuopfü themia kekrie, themia me puo ngulie lo, themia rükrie, kirei rükrie, süvo teikesüthoko tso. Themia puoma kewa nie la Jisu Khrista u cu, u themia puo sü chü di sie, u kephouma a ralie. Niepuu kepie puo volie lo, süwe mechü lie lo, puo kekhrie kechachie zotuo, dieliemia süu tseya. Kijü nu zie titse tatse, kijü kediko zhü tatse, cie puo rüsuo kemeke, kijü puo kesie zotuo, u thenu puo ketsi zotuo, puo kekhrie tsi zotuo, kelokelie mia chütuo, dieliemia süu tseya. Niepuu kekhrie puo volie lo, süwe mechü Uko kehou thekha nu kerliete, tsiedo zapu kekreikecüko nu zapu chükeshü, khor di hanu zapu chükeshü, siro uthuo ba nu ba di zapu chükeshü, online nunu keze di zapu chükeba, hako geinunu Niepuu bu zayie chülie mu Niepuu bu nu japhi pie uko pete tsükelieu chü thienyü. Tsie uko keze di thekha kecha nu keze Niepuu ki u mezhie melolietuo. Tsiedo zapu tei hau nunu mha kikecü puo n rüchülie si, sü se di Niepuu ze kerüchülie. N tsopfü kekrei huo nyie a liro sürei se di Niepuu ze kerüchülie. Sidi thela nu uko diekepu kepethau bu nie pete la theja chashü di kehou bu tsikelie chülietuo. Keze kecha chülietuo we. Kekreitho kemesa Niepuu Jihova n pezie mu zatsie we zapu zapu zayie chükelie chücie, no hieko ngumezhie, hieko khrieshü, hieko khruohishü. Sidi thie teisozha ba puo mo kere hau pie hieko tsü di hieko bu nu, a Niepuu ler di n kerüsuo kinunu n rüsuolie mu n zapu chülie. Sidi thie a Niepuu hie kepele thau nu kehou kikemhie ba si sürei, a Niepuu hie bu nu rükra kesa laliekevi chükeshü la thezie pie n tsüshü. A Niepuu kiderei n pezie si, mu hieko ngumezhieshü di hie bu nu thie kadatuo kezhü ruopfüko rei kelalieketuo la hie rhie chülie. Hie thuo hie kelhou nu shierei hie bu nu the hie chü di lhoulieketuo la, thie a Niepuu n kehou tse tsa keba hau chü mülieketuo la a Niepuu hie bu nu hie rhie chü di lhoukeshümia chücie. Hie bu nu kelalie wa hiecie derei the hie chü di tuokeshümia chücie. Mia kethede puo a Niepuu tsiedo tsopfü se di n ki chashü shi, meloshü shi, no japie puo tsü ngumezhieshücie. Kemesa kekhrie Niepuu, dieliekeviu se vor hieko tsokeshü la, n liethomiako pezie we, uko kelhou la n za tseya we. Dieliekevi vor hieko tsoliete, hieko bu hau se di tuo kehie sa chülieketuo, no kekhro pie hie mia puo kecü tsüshücie. Hieko keze di n penuo kevor kerükra nu thenyiko rei nyi votuo. Dieliekevi bu hieko therieta mo di, hieko bu sü chü mu ze di, puotei hako rei pevolieketuo, kekhro pie hie mia puo kecü tsücie. Hieko mha huo nu thachü tuota ro, no süko khapie hieko pekieshü di, hieko bu rünuo lalie, rüdikelie chücie. Hieko kelhou bu n mhodzü nu puorei kethengu puo chü, lieliekeshü puo chükelie chücie. A Niepuu, teisozha hau la n pezie, keze n rüsuo ketheguolie di kekho ketse latuo zhie. Hie mia puo kecü ze balie, hie kelhou se n medo kemhie chüliecie di, kelakelie Jisu Khrista za nu, a Puo Jihova n ki a mezhie meloshü we. Amen.